Assalamu alaikum wa rahmatullah, UDP kafoolu bee. Nte le mu ali la National Youth Secretary General. Ka a fo ali ye ko, electiono be naa futa la naŋ. In fact, a futata naŋ ne saayiŋ kay. Kampaaɲoolu keta, moo bee tarata naŋ be jayilee la dookuwo kendoolu la, especially na candidateolu mennu ye a loŋ ko i loota aniŋ i la campaign manager niŋ i la moolu mennu be kampaaɲoo ke. On that note fanaŋ m be Momodou Sabally tentu la, m be a jayi la. A la dookuu kendoo a ye meŋ ke party ye, and then a la kampaaɲoo a ye meŋ run, even kabiriŋ n ŋa a loŋ ko i ye nakaree le siti a kamma. M bota wo to m be Mohamed Kante fanaŋ tentu la, m be a jayi la, meŋ mu UDP diŋo ti. A naata loo as a candidate independent puru ka a je ko UDP kana wo siiraŋo lose. N kana taa unopposed. Ntolu bee naata kambeŋ ko Mohamed Kante mu UDP diŋo le ti. A ye sacrifice ke party ye, a ye dookuwo ke party ye, a ye competence fanaŋ soto ka dookuwo ke parliament, ka ke parliamentarian ti. Wo le ye a tinna ntolu bee naata kambeŋ ko m be Mohamed Kante support la. And it's not something meŋ ye a loŋ ko it's isolated, but it's something meŋ ye a loŋ ko UDP as a party le loota ka a fo ko m be ate le kambeŋ support la. Kabiriŋ Ala naata a ke ko, Sabally la case, i ye a dismiss. A ke fanaŋ ko hani a keta appealoo be duŋ na, a be a tara la ko electiono be late la. So, wo le ye a tinna m be a fo la UDP diŋo meŋ bee be Busumbala, mennu bee be West Coast Region, i si a loŋ ko Mohamed Kante le mu saayiŋ na candidateo ti, kabiriŋ laɲinoolu keta. So, moo bee si a back meŋ ye a loŋ ko i mu UDP diŋo le ti, moo bee si a support. UDP diŋo be daa wo daa Busumbala kono, i si a loŋ ko i la kartee ɲanta dii la Mohamed Kante la saayiŋ saayiŋ. M be Momodou Sabally fanaŋ tentu la, m be a jayi la, kaatu ka paree ka keloo ke party ye, a maŋ ke kundiŋ ti, kuu koleŋ baa, politikoo faŋo koleyaata le. Bari niŋ a ye sacrificeo bee taa ka a fo ko a be loo la UDP ye, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta a fanaŋ acknowledge la, ŋa a thank for the good work that he has done. Notwithstanding, Ala naata kuwolu ke teŋ ne, m be moo bee rally la. M be a fo la moo bee ye wuli, ye bula Kante nooma, ŋa a support, ŋa na seat reclaim. Meŋ mu n faŋo la seat meŋ ko UDP le ye a win in 2017, niŋ a diyaata Ala ye n si a win koteŋ in 2022. Ala baraka baake, Ala baraka from the leadership of the United Democratic Party, ka bo youth wing fanaŋ na leadership to, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, Ala baraka.